tybed a fydd dyn rhywbryd yn byw yn fan hyn. Mae'r dyn busnes yma, Elon Musk, eisiau symud pobl i fyw yno erbyn 2030, ac mae wrthi'n creu llong ofod arbennig i'r daith. Syniad da yn ôl rhai gan gynnwys arlywydd America Barack Obama sy'n cefnogi'r prosiect. Ond fydd o ddim yn broses hawdd. Mae'r dechnoleg yn gallu mynd o'i le, fel y roced yma wnaeth ffrwydro fis diwetha, yn lwcus gafodd neb ei anafu. Bydd o'n cymryd rhwng 6 mis a blwyddyn i hedfan yno, ac ar ôl cyrraedd, mi fydd yn rhaid gwisgo gwisg a helmed arbennig. Os ti'n mynd i Mars, mae'n rhywun sy eisiau risgo eu life nhw i mynd yna anol, ar os nhw ddim yn dod nhw, wel, mae'n dal mynd i fod yn poblogaidd. Os yna fi yn mynd yna, dwi'n mynd i colli fy teulu, fy ffrindiau, dwi'n mynd i colli modern technology. Os ti'n hoffi Pokemon Go, ti'n mynd i colli hynna. Un peth sy'n sicr, fydd na ddim Pokemon Go ar y blaned Mawrth. Ond pwy a wyr, efallai yn y dyfodol agos fydd na greaduriaid eraill yn byw yno. Ni.